Nimbag nga Sabado manen gagayem ken kakabsat. Ket sumrek tayo iti maysa nga baro nga quarter manipud iti bulan iti Abril inggana iti Hunyo. Iti adalen tayo kakabsat ket may panggap iti kari agnanayon atulag iti Dios. Ket kayat ni Apo Dios nga adda kuma iti naununeg nalawlawa ken dakkel apan nakaammo tayo kadayjay tulag nga inted ni Apo Dios iti tao. Iti panggep daytoy leksyon tayo kabsat ket tapno iti pamati tayo ket mapapigsa kuma ket maaddaan tayo iti sibibiyag anamnama ngano ni Apo Dios iti agkari. Adday iti pannakabalin na atong palen na iti anyaman nga ingkarina. Uray no iti panagkita tayo ket kaslala imposible kuma ni Apo Dios aramidin na ta inkarina. Ket sakbay nga umuneg tayo kakabsat iti daytoy leksyon tayo, lesson number 1. Agkararag tayo kakabsat. Umay kami ken kao Dios amami nga nasantuan. Amami nga dat sa dilangit. Ket agyaman kami launay ta daytoy nga aldaw mo apan naginana. Agkakadua kami manen iti panangirugimi iti maysa nga baro nga quarter panangadal mi iti baro nga leksyon ni Dios. Agyaman kami agsipud ta uray pay no iti aglawlaw kada kami ket napno iti panagbuteng napno iti panagamak agsipud ta daytoy kumarkaro manen ang COVID-19. Agyaman kami launay Ama agsipud ta sikay ti mapagtalkan dagiti karkarim ket aramidem iti panagbiag mi. Itingkam panangadal o Dios kadaytoy nga leksyon. Dawaten mi nga idalan na kami babaen iti Santong Espiritu, kan na kami iti sirib, kan na kami iti pannakaawat. Itinagan na po mesos dinawat mo digitoy. Amen. Akas di dyan bagak itatay kakabsat, iti adalen tayo ket tikari, agnanayon atulag iti Diyos. Ket iti baro a quarter tayo kakabsat. Kuno ti quarterly tayo, daytoy may panggep kakabsat iti kari. Ket iti lesson number 1 may sang saludsod. What happened? Aniat Napasamak. Kitaan tayo kakabsat kadaytoy lesson number 1. Manipud ijay apanang parswan ni Apo Dios daytoy lubong tayo ken iti amin nga adda. Ken iti agdama nga kasasaad tayo. Dayjay saludsod Aniat Napasamak. Tapno makita tayo kakabsat dayjay panagtaray iti leksyon tayo daytoy nga quarter nga umayto dayjay kari ni Apo Dios makitulag to ni Apo Dios iti tao a pinarswana. Iti tao nga nagsukir, iti tao nga nayadayo, iti tao nga naikeddeng amatay, ngem imay ni Apo Dios adda iti karina. Iti paset a mayulo tayo kabsat ket masarakan iti Genesis chapter 1 verses 26 and 27. Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness." So God created humankind in His image. In the image of God, He created them, male and female, He created them. Anya iti inbaga iti Biblia kabsat. Nga ni Apo Dios pinarswana iti tao akas kaladawan na, akas umasping kenkwana. Lalaki ken babae.
Apang tayo manan kakapsat kaday jay paset iti leksyon tayo, day jay title na, Aniat Napasamak, what happened? Umunang iparang iti leksyon tayo kapsat no anya iti napasamak, insuro na kada tayo, dayjay panang parsuan ni Apo Diyos, iti lubong, iti uneg, iti maysa alawas. Dayjay umuna alawas, iti lubong. So repasun tayo kakapsat, iti Genesis chapter 1, verse 1, ingana iti Genesis chapter 2, verse 4. Umunang aldaw. Mahala ditoy, iti Genesis chapter 1, verses 1 to 5. Kunay iti Biblia kapsat, in the beginning, God created the heavens and the earth. Idi punganay pinarswa iti Diyos iti lubong. Kalpasan a pinarswana iti lubong iti umunang aldaw. Naikadeng, and God saw it was good. May kaduang aldaw kakapsat, verses 6 to 10 iti Genesis 1. And God said, let there be firmament. And God saw it was good. Iti mikaduang aldaw, iti pinarswa na po Diyos ti tangatang. Kalpasan na nga pinarswa iti tangatang, inbaga ni Apo Diyos. It was good. Nimbag. Naragsakan ni Apo Diyos, kada niya pinarswa na. Iti mikatlong aldaw kakabsat, verses 11 to 13, iti Genesis 1. And God said, let the earth bring forth grass, and the herbs that yield seed, and fruit according to its kind. Iti mikatlong aldaw, pinarswa ni Apo Diyos, dagiti mulmula, amin akita ti mulmula nga mangted iti bukel, kundi iti amin akita akayo nga agbunga. Kalpasan na naparswa na digitoy, naikadeng manen akas na isurat, and God saw it was good. Iti mikapat nga aldaw kapsat, masarakan iti Genesis chapter 1, verses 14 to 19. And God said, let there be lights in the firmament of the heavens to divide the day from the night. Idin nga napaadda digijay nga pinarswa ni Apo Diyos nga mangited iti silaw ti aldaw, ken mangited iti silaw iti rabii. Anya dayjay nga pinarswa na. Nagparang kakapsat ti init, nga isu iti mangituray ti aldaw, nagparang met kakapsat iti bulan, ken bitbitwen, nga isu iti mangituray iti rabii. Naikadeng manen, and God saw that it was good. Apang tayo kakapsat, iti may kalimang aldaw, the fifth day. Verses 20 to 23, iti Genesis chapter 1. And God said, let the waters abound with abundance of living creatures, and let birds fly above the earth across the firmament of the heavens. Anya ti pinerson ni Apo Diyos iti may kalimang aldaw, amin akita asibibiyag nga adda kadagiti dandanom, ken dagiti tumatayab iti tangatang. Manen naikadeng, and God saw it was good. Sixth day. Masarakan kabsat iti verses 24 to 31. Kunanan ni Apo Diyos, let the earth bring forth the living creatures according to its kind. And God saw it was good. Manipod iti umunang aldaw, inggan iti umunang nga paset iti aldaw iti maikanam nga aldaw iti lawas kabsat. Naikadeng nga kalpasan nga iti panang parsuan ni Apo Diyos, iti inbaga ni Apo Diyos, it was good. Ngem kitain tayo kakabsat, dahil panang parsuan na iti tao. Masarakan tayo iti Genesis chapter 2 verses 18 to 23.
kalpasan a pinarsuana ni Adan. Nga inbagana, let us make man in our own image, according to our likeness. Nagduma kakabsat, dayjay, inbaga iti Biblia, and God saw it was very good. Manipod iti good, nagbalin nga very good. Idi pinarsuan ni Apo Diyos iti tao, kas kalanglangana, umasping kenkwana. Nga po Diyos napnuan iti ayat. Dain bagana, saan ang naimbag nga iti tao ket agmaymaysa. Mga ramidak iti kadwana. Ket pinaturog ni Apo Diyos ni Adan. Nangalay iti maysa kadagiti paragpagna, ket pinarsuana ti babae. Dinagriingin ni Adan, unana, this is now bone of my bone and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of men. At kakabsat iti masapul nga ilintag tayo. Anya dayjay ilintag tayo. Laglagipin tayo nga iti panangayab ni Adan kadayjay nga insagot ni Apo Diyos kenkwana kalpasan nga nagriing ket timmakder iti sangwanan na dayjay nakapinpintas asagot ni Apo Diyos kunana ni Adan, she shall be called woman. Ang mga nasaludsudin nyo, pastor, hangkading nga Eve itinagan na Eva. Pudno kakabsat nga Eva itinagan na, ngem nagbalinlaengen nga Eva itinagan na, kalpasan iti basol. Masarakan tayo dayta kapsat iti Genesis chapter 3. Nga inbagan na ni Adan, itatan itinagan mon Eva. Apay taisunan iti ina, dagiti amin a tattao. So, dayjinagan nga inted ni Adan kakabsat, it was woman. Right after creation. Dayjinagan nga inted kakabsat ni Adan, kini daytoy a babae. Basaag kakabsat, ito'y Genesis chapter 3, verse 20. Eva itiin panagan ni Adan ti asawa na, gaputa iso iti ina, iti amin at tao. So alain ta dayjay. Anya nagan na dayjay inted ni Apo Diyos ken ni Adan. Jay nagan nga inted ni Adan, woman. She shall be called woman. Idin nga nagbasol dan, chapter 3, verse kunanan, tinagan mon Eva. Gumawan diti pag didibat siyan di jay kapsat, ay ba man ti Eva, sumlang, ay ba man ti babae, sumlang, gamiti kahit ko lang iparang, when was the name Eve given? When was the name woman given? Iti saludsod kakabsat, ag papanpay, nakita tayo dayjay statement nga good. Nagbalin nga very good. Tapno makumpleto kakabsat, iti maysa asibubukil alawas. One whole week. Jemi pitong aldaw, Genesis chapter 2 verses 1 to 3, inbagana, and God on the seventh day ended his work which he had done. And he rested on the seventh day and blessed the seventh day and sanctified it. May isang alawas. At datoy dayjay ibagbaga tayo kakabsat nga istorya iti creation. Ngayong umay dayjay sa lutsod, who is the creator? Sino dayjay ng person? Ada kakabsat iti kayat ko nga ited nga talo nga verses. Umuna,
John chapter 1 verses 1 to 3. Una ni Juan, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. And all things were made through Him, and without Him, nothing was made that was made. Sino daytoy nga berbo? Inbagana ni Juan, nga daytoy nga berbo naglasag, ket nakiadda kada tayo. Awan sa bali, no saan nga ni Apo Jesus. Kuna namit ni Pablo kakabsat, iji Epeso 3, versikulo 9, Ephesians chapter 3, verse 9, which from the beginning of the ages had been hidden in God, who created all things through Christ Jesus, through Jesus Christ. Adadtoy iti Diyos, isuna iti ng parswa, ngem adadtoy dayjay verbo nga nagbalin nga lasag nga isuna ni Apo Jesus, nga isu kakabsat dayjay usarin tayo through God who created all things through ni Apo Diyos iti ng parswa babaen ken Kristo Jesus. Iti Hebreo 1 versikulo 2, has in the last days spoken to us by His Son, whom He has appointed heir of all things, through whom He made the world. Sino dayjay ng parswa? Adadtoy iti Diyos nga ng parswa, ket babaen iti anak na through His Son. Amaamin ket na parswa. Isungan kita inyo kakabsat dayjay statement. Idi nga parswaen iti Diyos iti tao. Subyente iti memory verse tayo kabsat. Genesis chapter 1 verses 26 and 27. Then God said, let us make man in our image according to our likeness. Parswaen tayo iti tao, iti kaladawan tayo. Tapno umaspinto kada tayo. Iti pangbasa kabsat daytoy good news nga ILOCANO nga Bible. Aday ti kayat kong italmed kakabsat. Tapno ito'y palaang panangrugi iti Biblia. Ito'y palaang panangrugi iti leksyon tayo. Maawatan tayo nga idi tiyempo iti panang parswa, nang nangrunay iti parswaanen iti Diyos, iti tao kakabsat. Adda iti inusar na nga balikas. He used the pronoun us. Us. Iti ILOCANO tayo. Adda iti katungtong ni Apo Diyos. Iti kunana parswaen tayo. No umaspinto kada tayo. Saan na nga katungtong kakabsat digiti angheles? The angels were not part of the creation. Adda iti katungtong na. No iti ILOCANO ket ILOCANO tayo nga rod kakabsat. No duwa talaeng agtungtungtong, anya iti kuna kumaken ka. Mapanta, manganta, uminumta. Ket noo sarenta kuma, daytoy bersikulo kakabsat iti Genesis chapter 1 verses 26 and 27. No dududwata kuma, iti ibagak kuma no siya kuma nagsao ditoy, parswaen ta. Ngem agsipod ta ti Diyos kuna na parswaen tayo. Nalawlawag paingem ti agmatuon kakabsat. Nga adda iti saan amay maysa akat katungtong na. No dikit di duwa akat katungtong na. Daytoy kabsat iti mangbukel dayjay ibaga tayo nga triune God. Nga ijepe lang Genesis rumuar dayjay kinapudno nga adday iti maysa nga Dios. There is one God, yet there are three persons in that one God, that triune God.
nga iti baga na parswaen tayo. Tapno agbalindan to akalanglanga tayo. Ket umaspingdan to kada tayo. Kitain tayo kabsat. Dayjay sao nga good, nagbalin nga very good. Iti saludsod. Apantay manen, iti title ti lesson tayo. What happened? Aniat Napasamak. Ni Apo Diyos kakabsat, idi a pinaraswana iti tao, ken itata nga agbibiyag tayo akas tao. Inikan ni Apo Diyos iti tao, dayjay sagot iti freedom of choice. Adadjay panakabalin nga agpili, panakabalin nga ngaramid iti desisyon na nuan niya iti kayat na ngaramiden, iti biyag nakakapsat. God did not make man as a robot. Nga ikabil na as a puppet on a string. Nga nuan niya iti iguyod ni Apo Diyos, isu ti aramidin ti tao. Nuan niya iti baga ti Diyos, isu iti aramidin ti tao. No. God created man as an independent individual nga adda iti panakabalin na nga agpilit. Ijay Genesis chapter 2 verse 16 and 17. Imay kakabsat, dayjay nga inbaga ni Apo Diyos iti tao. Of every tree of the garden you may freely eat. Kadagiti aming nga kay kahit to harden. Mabalinyo akanen iti bungbunga na. Ngem, but the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat. For the day that you eat of it, you shall surely die. Denggan nyo di sa unap Diyos. Taday di aldaw nga mangang kanto iti bunga na. Matay kanto adi bumurong. Ammo ni Adan, ammo ni Eva. Ket iti Genesis chapter 3 verses 1 to 7, isalaysay nakakabsat iti pannakasulisog ti babae. Napan ti babae nga nagmaymaysa, nagpagpag na ijay harden ti Eden, ket nakadanon ijay tinga iti harden. At dayjay kayo iti pannakaammo iti naimbag ken iti dagas. Adda nangeg na. Idi umasidag nakita na maysa nga napintas nga ulag, a serpent on the tree. Nagrugida kakabsat nga nagtungtong. Ingana nga inbaga, dayjay nga ulag. Verse 4 and 5. You shall not surely die. For God knows that in that day that you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil. Nagduman kakabsat dayjay inbaga ni Satanas nga adda iti ulag. Kadayjay inbaga ni Apo Jesus idi nga binilin na ni Adan nga inbaga na. For the day that you eat of it, you shall surely die. Ngati ko na Apo Diyos, you shall surely die. Anya ko na ni Satanas di ulag, you shall not die. Umay kakabsat dayjay freedom of choice. Sino iti patyen ti babae? Dayjay inbaga ni Apo Diyos, wenno dayjay inbaga ti ulag nga isuna ni Satanas. Sa ninayunan kakabsat ni Satanas, iti inbaga na, unana, tatial daw amangang kanto kadayta abunga, unana. Malukatan to dagiti matang, ket agbalin kanto akas Diyos. Anyan nga tan nga
Diya kamunuan niya iti napanulot ni Eva kakabsat, idinangeg na dayjay aparte, dayjay apanang sulisog, ni Satanas kenkwana, you will be like God. Amutay ti istorya, nangala, nangan, idinangan, malagip na, ti asawa na nga ni Adan, excuse me, inted na, nangan may, ijayin kakabsat, nang rugin, iti panagrigat. Denggan yu iti panangiladawan, iti The Seventh-day Adventist Bible Commentary, Volume 1, page 231. Deplorable was Eve's transgression, and fraught as it was with potential woe for the human family. Her choice did not necessarily involve the race in the penalty of her transgression. It was the deliberate choice of Adam in the full understanding of an express command of God rather than hers that made sin and death the inevitable lot of mankind. Eve was deceived. Adam was not. Alaan tayo kapsat iti kaipapanan dayto yung statement idi pa nang ilawlawag iti Bible commentary dayjay napasamak iti iden. Amun tayo kakabsat nga idin nga adadjay ni Eva nga sulsulo na ket idi anangala iti bunga iti kayo ket idi akinana the first bite. Addan kakabsat iti immediate change. Dayjay nga kawas iti nasantuan a Diyos nga inted na kadakwada. Because of transgression was removed. Ket idin nga awit kakabsat ni Eva dayjay bunga iti kayo iti panakaammo iti naimbagken iti dakes ket napan ken ni Adan. Nakita ni Adan iti kondisyon ti asawa na. Nakita na kakabsat. Malabit mabalin na kuman ang asalsuden, anya iti inaramid mo. Ngem, dayjay ayat na isun kakabsat iti nangaramid iti desisyon. Awit-awit ni Eva dayjay abunga. Inala na muten. Kinan na muten. Sungatin bagana, in the full understanding of an express command of God rather than her. Saan nga ni Eva? Tanakita nan dayjay nagbunga iti panagsalungasing ni Eva kadayjay nga inbaga ni Apo Diyos. Ngem ni Adan, inaramid na lata. Eve was deceived. Adam was not. Pantay man dayjay title ti lesson tayo. What happened? Amo tayo kabsat dayjay istorya nga idin nga nanganan ni Adan agpadpadadan. Anya di physical state da, lamo-lamo da. Anya inaramid da, napandan ang naglembang kadagiti kakaykaywan. Among the bushes they tried to. Imay ni Apo Jesus, tay suna nga rod, tay chay nga ng parswa, ngam tapno, ikabil tayo, tampay mga nagbalin nga tao, imay iti Diyos, the Creator, came looking for Adam and Eve. Saludsud na ayan nyo.
Makadaglamlamang da. Amuyo kabsat iti basol. Iti umuna nga ramiden dyan nakabasol. Umadayo. At daday di panagbuteng aglamang. Yung magyaman na daday di nga Diyos nga naaya. Apan nalatas sinapon dagijay nga imuna a pinarsuana ni Adan ken ti babae. Let's put the name, Adam and Eve. Tapno isalakan na. Sa nangitiden iti kari. The first promise in the Bible is written in Genesis chapter 3 verse 15. Kunana ni Apo Diyos, and I will put enmity between you and the woman, and between your seed and your seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his head. Tiga katungtung ni Apo Diyos, dayjay ulag ni Satanas, nga isu itinang suliso kini Eva. Isu anang ited iti panagbasol iti tao. Iti kunana ni Apo Diyos. I will put enmity ket pagguraek to kunana iti the seed. Dayjay anak, dayjay babae, kapututan iti ulo. There are now two different groups here. Dayjay adda ken ni Apo Diyos, ken dayjay adda kadayjay kabusor. Dayjay adda kadayjay kabusor nga su iti sumurot kadaytoy nga mga alilaw nga uleg a kadaanan ni Satanas. At datoy met dayjay maysa a grupo nga imay nga insalakan ni Apo Diyos. Adda kakabsat iti panungpalan da. Agpadpadada nga masugatan. Dayjay uleg iti sugat na iti ulo. Dayjay met kapututan daytoy a babae, the seed of the woman. Iti ayan iti sugat na iti mukod. Saludsod kakabsat. Of these two wounds, which is mortal? Ibaga kada kayo dayjay adda nga sugatem dekdekem dayjay ulo. When ibaga tayo kagkatungtong ni Apo Diyos di ulag, ket kagatem to kuna natimukod na. Dayjay pa nagsasado tayo, dayupay ta puso, dayupay ta utik, dayupay iti adapel di mukod. There are still hours and many remedy to remove the poison dayjay gita nga inted dayjay panangkagat iti ulag. Ngem, uray pa itatakapsat, no adda iti ulag ng langruna digijay poisonous snake akayat tayo apatayen. I will not strike the snake on the tail. Iti aramide kapsat, dayjay ulo no mabalin pang urek ingganang nga matay. Tapno sigurado iti papatay na. Naglagipin nyo, at the start of our lesson, Aniat Napasamak, manipod iti panang parsuan ni Apo Diyos. When God declared it was good, it was very good. Awan kakapsat iti anyaman a shadow of death. Ngam gapu iti baso, imayen ni patay. Ngam ti pagyamanan tayo ni Apo Diyos, iso ti Diyos ti ayak. When there was sin, the need of the Savior came. Apaman nga imayin iti basol,
Imay meten dayjay kari, imay meten di pagkasapulan, iti manu. Anya kakabsat iti kunana ni Apo Jesus. Ilbaga na iti Luke chapter 9 verse 10. For the Son of Man has come to seek and to save which is lost. Akas ti panang sapul daytoy anang parswa kini Adan kini Eva iti garden iti Eden. Uray itatta. Daytoy nga anak iti tao nga ni Apo Jesus. His business and his mission is sapulen na ken isalakan na dagijay anayawawan. Nasapulan na tayo, kausa. Ket insalakan na tayo. Saan tayon a problema dayjay sa lunsod? What happened? Tapay inted ni Apo Diyos dayjay akarina. Itaramidin tayo laeng, awatin tayo dayjay nga sagot. Tapno maisubli tayo babaen iti pamati. Kadayjay nga estado iti panang parswa ni Apo Diyos. It was very good. Makita ko man ni Apo Diyos kadagiti panagbiag tayo babaen iti parabor na. Nga isuna ket maragsakan, maiayo, tapay, adda kada tayo dayjay nga inanama. Dayjay kari nga inted na. Umunag tayo ito no umay nga lawas kabsat. Adalin tayo daytoy akari. Ket ni Apo Diyos iti mang bendisyon kada kayo. Ni Apo Diyos iti mang tultuloy nga mangited kada tayo inspirasyon tapno kakadua tayo. Kada ito'y manin a kwarter. Iti adalin tayo kakabsat. Ti kari agnanayon atulag iti Diyos. Dahil nga tulag agpaay kanyang. Pagkararag tayo kakabsat. Nindaklan nga Diyos amani nga dapat sa dilan. Patsen mi nga naragsak ka, iti nga pinarswam iti lubong. Patsen mi nga nagladingit ka ama, iti nga nagbasol ni Adan kini Eva. Ngumanyalakit din ta si kay ti Diyos nga kayat mo nga iti pinarswam. Ket saan nga isuti mapukaw, ta sinapul mo ama, nadikit di may salakan. Tayin kareted mo dayjay kari. Nga dayjay nga yaay. Dayjay akapututan ti babae. Nga isu ti anak mo ama. Nga isunto iti mangited iti namnama, mangited ti panakaisalakan kadakan. Tay sungarod ti imbaga nang imay, tapno sapulen na kami ken isalakan. Agyaman kami o Diyos, ibisagot iti panakaisalakan. Kada ito'y nga oras, dahil daw mo na santuan na ang dawatin niya. Mabindisyonan na kami. Malabit, saan kami nga mapaniti unag ti palay mo pagkararagan, gapu kadigiti restrictions o Diyos, kada ito'y nga alaw. Ngayong patyen mi nga sa dino man ti ayan ni Ama. Ti pagtaingan mi man, o sa dino man. Malagip mi nga dayto nga aldaw daw mga nasanto. Malagip mi nga si kay ti Diyos nga nang maramit ka dayto nga aldaw. Malagip mi Ama nga si kay ti Diyos nga nang pili ka nang salakan kada kami. Salwadan na kami kadaytoy nga nakabutbutay ng Diyos nga pandemya. Pakawanan na kami kadagiti pasbasol mi. Daytoy ti dinawat mi tinabi na po ng Jesus. Amen. Maminsan pa ikabsat, happy Sabbath. Ni Apo Diyos kumaiti kang kanayon nga kita. Tayo iti panaglabas iti alaldaw. Makita tayo nga dagiti pagilasinan ng baga ni Apo Jesus kay akasti ko nata dito na. It is happening right in our own very eyes.
Tulungan na tayo ng Apo Diyos. Kang kanaan ng ibagbaga, ay ayatin na kayo ng Apo Diyos. Happy Sabbath.